minä en vaan. Ei, kohe. Kohe ei tee. Kohe ei tulista. Ei, alkuis kaks korda tuli plaanid ära. Mis kolmada kuule aga mis? Kuule aga... Raske. Millal ta siis pööri peal? Kuule, millal see pööri peal? Ja siis on mõned hellad, kuule, käe peal. Lasen vahti, siis veel käib üks kord. Lasen vahti, siis käib. Siin on nii vaad. Ma teel häriks see pikkude. Jälle nii. Oota. Kus ma arvan, et võtta? Püüvad algab sellega, et... Kuule, aga äkki on see, et kui on hüüb või see lipp läheb üles, siis ma panen kolid. Igaksu! Erutsusest! Ja sina oled püstida niimoodi, seisad, eks ole, ja nagu ma siia jõuan, sa oled niimoodi, sa oled pea alla. Ma olen üle, et see on lõpuna, aga selleks, et kutu, mis värk on. No nii, räägime. Räägime seaduse muudatusest, et me ei tõksid kui vajast olla lohti, ega siis kuule. Tõmba vist. Kuppisid vähem. Nii, läks! Oota, nüüd tule siia poole. Näed, võite sa siia poole jääma. Kummardane. Kummardane. Siia ka. Jah, väga kui üle läheb. Aga sa pead hästi pildulikult, sa langetame tõstmes, jah. Samal ajal. Ja ongi kogu nali. Kas siis ei saa, kui me teed? Ühe käe kui jääb kutsid. See oli jääga, kas... Jääb! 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 Kas olev on juba selles eas, et ta ise ennast rahul? Sina tead neid asju. Kas olev on oneerit? Sa võiks niimoodi olla, et tähendab see ütleb, et olev, pane kõrva kinni. Kas sa tead, kas olev juba on oneerit? Kas meie olev juba on oneerit? Isa ütleb, loomulikult. Loomulikult teema. Koolid tee kõrvad. Me teeme seda koolid, mis saab. Aitab. Sõimedes. Pane korra veel. Ma olen näinud. Jah. Võtsi keera natuke ennast kerega, oot kas niimoodi kamera poole. Selle poolt paneme niimoodi kindlasti. Mina olen seljaga, nagu ma näen. Ma oled püljaga. Kus ma olen vastu, ma olen seal. Milles siis tuleb? Vaatame, millest tuleb. Seas. Tee kõrvad lahti poole. Tahan teilt saia. Pane kõrvad kinni. Jumal. Eesti ma kohe nägin. See on siit auk. Kõrvad. Karupoeg. Võta ära. Tahan teilt saia. Kõrvad kinni. Tea, milles see nii? Tavai, kamera käib, teeme. Oota, aga millest me räägime? Seda tappu siis. Ma ei näe ju seda, kuule. Ta sai aleb. Kamera käib. Pane moos selja. Ta oleks siia peale pannud moosi. Moos selja peale. Näe, laps on nii vime, et prillid ei käi. Prillid hästi. Nii, kamera käib. Võtta moosi. Kuule, mida sa oled siis nüüd mõelnud selle sea ära tappa? Ärme olevi juures olla, kui sellest rääkida. Hästi. Kui sa oled söönud, Alev, kui sa oled söönud, siis tänad viisakalt laua taga ja lahkud. Ei hakka siin pussutama ja pupsutama ja niisama täiskõhuga veel saia peale õgima. Me ei ole nii rikkad, et me siin lihtsalt nalja teeme. Ja peeretame. Ja peeretame söögilaua taga. Me ei ole nii rikkad. Ha ha ha!
Õnne 13 või? Ära, teeme. Ära uuesti.